G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ shonˇ k'ai piˇ lawˬ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma tzuhˆ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ. Ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, g'a hpfuhˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ peuˬ mawˬ peuˬ ve yoˬ. A hk'e le g'a hpfuhˇ ve, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve, g'a hpfuhˇ ve hpehꞈ ve maˇ heˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le g'a hpfuhˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ yeˬ la jaˇ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a hpfuhˇ ve ปัญหา deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, pa haˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ hpehꞈ piˇ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.